Почитувани гледачи, добре дојдовте во уште една сезона на нашата и ваша интернет М телевизија со вашиот водител Томислав Јовановски и новата проект програма наречена 00748. Драги гледачи, добре дојдовте на нашата и ваша интернет М телевизија и во уште едно издание на 00748. Овој пат во една комбинација мала кратка анализа и снименото интервју со професорката Мила Лечковиќ во Белград. Драги гледачи, помина инаугурацијата на 47-ми председател на Соединетите американски држави Доналд Трамп. Не престанува, господин председател не престанува да бранува светската јавност со своите контроверзни ставови, дали е по повод населувањето на 2,5 милиони палестинци од Газа или воведувањето санкции од 10% дополнителни санкции кон Народна република Кина, предложените сет мерки кои што предвидуваат наскоро воведување санкции од 25% према Канада, Мексико, се најавуваат санкции кон Европската унија заради наводен дефицит од 300 милиарди во трговската размена, иако Евростат излезе со податоци дека 87 милиарди во плюс е американската економија од трговската размена помеѓу Соединетите американски држави и Европската унија. Исто актуелно е дали и во кој обем и ќе бидат и од кога ќе стартуваат санкциите кон нафтена индустрија Србија, која што го тангира и српскиот пазар на енергенци, но и регионалниот пазар, ќе биде под овие санкции. За жал ќе биде офатена и на некој начин индиректно и Јанаф, тоа е оној јадрански нафтовод, затоа што добар дел од приходите што Јанаф ги, значи Република Хрватска ги добиваше заради транспортот низ нејзина територија на енергенци за потребите на нафтена индустрија Србија, сега тие приходи ќе секнат. Понатака Трамп се заканува со и кон Украина и кон Русија со она што се нарекува санкции, ако не се повинуваат по неговите правила и неговите предлози за окончување на конфликтот помеѓу двете православни држави. И имаме ситуација, нели, некој примери помеѓу Хамас и која релативно се почитува помеѓу Хамас и IDF, вооружените сили на Израел. За возврат ослободени се стотици палестински затвореници од затворите широм Израел, кои што добар дел имаат и терористичко милје, а за возврат на тоа Хамас пушта делумно, секвенцијално пушта од оние што се израелски, па дури американски евреи кои што беа киднапирани од терористичката Хамас на 7 октомври 2023, што беше и повод за оваа брутална војна во која за жал загинаа и преку 45.000 палестинци на појасот Газа. Војната се прошири во Либан. Во меѓувреме, последните денови имаме ситуација да IDF ги интензивираат воените действија на западниот брег, каде што е под управа на председателот Абас, значи на Фатах. И сега имаме ситуација каде што на Блискиот Исток ништо не е готово. Војната помеѓу или действијата воени од страна на американските вооружени сили врз терористичките кели на Исламската држава во Сирија продолжуваат. Израел ја окупира дел од Голанската висоравнина што припаѓаше на Сирија и сега буквално надомак на многу
blisko je do neka nadmorska visina od planinata kada što se gleda duri prestolniната на Сирија Дамаск, znači jedna strateška točka mnogo bitna koja osvoja oružaните сили IDF на Израел. Во Либан имаме ново раководство, дали тоа ново раководство кое има и воено милје, ќе успее да стави крај на либанското полтронство кон Хезболах и ќе работи на стабилизирање на состојбите во Либан, тоа ќе покаже времето. Сега, знаете како кај нас се случуваат, тоа е на светски рамки, кај нас пак се случуваат трагични настани кои што само ги интензивира прашањата за судство од 2%, прашање дали се и 2%, за спрегата помеѓу обвинителите, судиите, адвокатите и сето она што треба да донесе правда, а уствари придонесо за уште поголем хаос и гледаме како и кај нас почнуваат спонтани протести, нешто слично заради онаа трагична смрт на 15 лица во Нови Сад се почна пред повеќе од 2 и кусур месеци спонтани протести на студентите кои што нараснаа до голема мера и траа до ден денешен, имаат поддршка и од просветните работници, и од здравствените работници, и од други сфери на нивното општество и едноставно во тој контекст беше необходно да направиме едно теренско патување и впрочем ние го планиравме ова, договаравме со почитуваната професорка Мила Лечковиќ, го планиравме ова интервју веќе подолг период и конечно на наша и ваша така да кажам, наше и ваше задоволство, ете имаме таа чест професорката да бидеме гости на професорката во незиниот не во незиниот дом, значи не пречека домашинска, кој што знаат и умеат србите, и направивме едно интервју кој што ќе биде еден дел и нормално планираме во понатомошниот период повторно да направиме слично интервју со професорката секако, но и со други битни актери од српското општество. Драга професорка, хвала што сте нас гостили у ваш дом и што ево имаме могуćност да снимаме ово интервју за нашу публику у Македонија. И одма да стартуваме со прво питање, а тоа е у вези со ваше книги и оно што се може да се назове психолошки рад и хибридни рад и све оне методе, психолошки методи кои се користе у овим такозваним хибридним ратовима. Prvo dobroveče i dobar dan, ne znam šta je već više po ovom vremenu i hvala vam što ste došli i odmah da ne bih zaboravila, veliki pozdrav Makedoniji i vašem i našem narodu u Makedoniji, mislim na isti narod naravno i na sve naše prijatelje. Evo, vi ste me pitali prvo o toj nekoj geopolitici, pošto sam ja stručnjak za psihopatologiju najviše, ali sam ono što se kaže svetsko lice jer sam po svetu živela. Ja ću reći onoliko koliko ja mogu o tim zaključcima, s obzirom da sam se ja više bavila socijalnim inženjeringom koji jeste zapravo manipulacijama psihološkim, koji jesu suština, ako hoćemo, i geopolitike. Pa ću početi i tih dvojnih standarda, kako ste vi rekli sad kad ste me pitali. Ajde da kažem, da počnem jednim sećanjem, kad sam davno, kako ja u šali kažem, pre nove ere, bila student u Americi, jer sam bila na Pennsylvania University. Ja sam tamo otišla na studije moje matične psihologije. To je bilo pre mog odlaska u Francusku.
I sačekao me je prijatelj našeg jednog profesora, kome sam ja bila upućena, on se zvao Rubinstein. Ne mogu više se setim njegovog imena, prezivao se Rubinstein i predavao je International Law, znači međunarodno pravo. I time mi počinjem odgovor na vaše pitanje. Ja to nikad neću zaboraviti. On je mene jako ljubazno primio i rekao je šta ti hoćeš da radiš, pa rekao ja sam psiholog, kliničar, a idem ka psihijatriji kasnije, a on je rekao dobro, ajde, možemo da vidimo da ti nešto pomognem, pa sam ja onda dobila tamo neki research semestar, on mi je stvarno pomogao. To je bilo davno, ali njegova rečenica koju nikad neću zaboraviti je bila, znaš, international law je samo univerzitetski predmet, u praksi ne postoji. Pa to je bilo davno, ne moram reći godinu, taj čovek koji je ceo život bio posvetio tim istraživanjima, on je bio naučnik i naravno i terenac, i poznavao je dobro prilike u svim tim zemljama. A Filadelfija, gde sam ja bila i ceo taj deo, je posebno poznat po tim profesorima iz istočnoevropskih zemalja, nekad komunistički, koji su odlazili, bežali pa odlazili u Ameriku. To je i njegov slučaj bio. Tamo je bilo i Srba, i Rusa, i Poljaka, i Jevreja, to je to. I on je meni rekao, ja predajem taj predmet, ali to u praksi ne funkcioniše. U praksi funkcioniše samo snaga sile, jačega, kao naravno iz rimskog prava, iz tog perioda. Prema tome ne treba kuca koji laje, to je moj pas koji ili dolazi iz šetnje pa neće nam smetati. I tako da kaže, to je dobro znati, ali ne treba se mnogo verovati da će u praksi to biti sprovedeno. Znači, reč je o sili. I sad kad ste me pitali šta se dešava u tim dvojnim standardima, nisu to dvojni, to su trojni, desetotrojni, to je jedan haos u suštini. Jer svako geopolitički kontekst koristi kako njemu treba. Recimo, problem srpskog Kosova, Rusi na jedan način koriste, Amerikanci na drugi, mi Srbi se pozivamo na jedne, na druge, na treće, a na kraju krajeva svako u odnosu na ono što je njemu bitno. U Rusima je onaj deo oko Pridnjestrovlja i svi ti delovi koje bi neko mogao da uzme, pa oni tako to, sad naravno Ukrajina, komentarišu, druge baš briga, drugi gledaju to drugačije. Znači, u suštini mi imamo jako varijabilno suđenje u tim geopolitičkim odnosima i ta praksa je uvek praksa sa pozicija sile. I to sile ne moralne, nego fizičke. I kad je u pitanju, eto to, recimo novinari me često pitaju šta će se desiti pobedom Donalda Trumpa u Americi. Ja nisam nikakav veliki Trumpovac, na kraju krajeva ne živim u Americi, tamo sam samo boravila na fakultetu jedno vreme, ali ja sam se posle vratila u moju Srbiju pa u Francusku. Ali ja sam rekla, nije Trump u suštini pobedio. Pobedila je vertikalna transcendencija naroda koji bez nje ne može da živi, kako je govorio jedan francuski naučnik koji se zvao Gustave Le Bon. Šta se dešava, profesorka, posle pobedom Trumpa, odnosno inauguracija 47. predsjednika u Sjedinim Američkim Državama i kako će to da se reflektuje i unutar američke, a i u geopolitičkim okolnostima? Pobedio je antivokizam, pobedio je taj čovek koji je isto čovek velikog kapitala, samo zbog dve rečenice, u suštini, kod običnog sveta, ja govorim o običnim, prosječnim Amerikancima. Jedna je ta nema operacije menjanja polova maloletnoj deci, što je naravno biznis, a druga je ostaće polovi majka i otac, odnosno kako on to kaže šaljivo, imat ćemo samo dva pola. Drugim rečima, antivokizam je pobedio na neki način, odnosno pobedila je borba naroda protiv tog nihilizma, jer to nije nikakva levičarska ideologija, to je jedna prevara nihilistička koja izvrće sve u patologiju i u stvari dolazak tog čovjeka na vlast je samo jedno ne tog takođe prevarenog američkog naroda koji je shvatio da srljaju u propast, da srljaju u jednu totalnu nagon smrti, po ovome što se sad radi. I onda, kad smo već dotakli, a vratit ćemo se na te možda metodologije crne psihijatrije o kojima ja pišem u knjizi
crna psihijatrija i crne dijagnoze. Tu sam pokušala da sve te tehnike manipulacije, socijalnog inženjeringa, psihologije zloupotrebljene, a posebno psihijatrije, koje se itekako u geopolitici koristi, pokušala sam da ih ovde sistematišem od vremena Sun Tzu-a i njegovih 36 strategija ratovanja do preko mind control programa iz Allen Memorial instituta u Montrealu. I ono što dugo sam razmišljao kako da osmislimo i da i u kojoj formi da vas pitam šta se dešava u Srbiji. Je li ovo hibridni rat, nešto nalik što smo imali mi ovde 2015. 16. odnosno dole u Makedoniji 2015. 16. 17. Kad su strane službe rušile vladu Gruevskog. Šta se dešava danas u Srbiji? To su stara znanja, koja počivaju na našim zakonima, neurologije i fiziologije, najvećim delom, a onda su otišla u socijalnu psihologiju. I ja sam u knjizi, vraćam se na geopolitiku, samo da kažem, ja sam u knjizi napravila tačnu razliku, što je vrlo bitno, jer to obično ljudi ne prave tu razliku između onog što je obični socijalni inženjering i ono što je crna psihijatrija. To su dve različite stvari, dva različita polja. Obična socijalna inženjerija, to su sva moguća uslovljavanja koja se koriste od vremena ruskog genijalnog lekara Ivana Pavlova i ovog uslovnog refleksa na psu, koji je on otkrio, a koji važi kod svih nas, kod svih ljudi, pa ne samo i kod ljudi, nego prebačenu socijalnu psihologiju, koju je koristila baš američka behavior škola, Guthrie, Skinner, Tolman, Keller, Thorndike, to su bili veliki naučnici koji su u stvari znanja ruske fiziologije prebacili u sferu politike i društvenog života. I marketing. I marketinga. I tu smo dobili socijalni inženjering. Znači, to je behavior nauka, koja je velika nauka na životinjama, prebačena u svet ljudi, eto, socijalnog inženjeringa. A to je opšta konstanta u medijima, u politici, u geopolitici, u društvenim pregovaranjima, u takozvanoj igri moći, to je game power koja se koristi u geopolitici. I to je nešto što je relativno, što je opasno, ali i relativno banalno. A crna psihijatrija je mnogo opasnija zona, jer je to zona koja više nije običan inženjering, nego je to zona onog što zovemo crime against humanity. Znači, to je već zločin protiv čovečnosti, ono što se tu radi. I to su bili stravični eksperimenti koje je počinjao još Mengele, na svoj način, a pre njega je jedan drugi rang u Nemačkoj na Berlinskoj akademiji to radio, pa posle toga nacisti, Mengele i ostali nacisti, pa posle toga mind control program u Americi koji radi Monarch, Artičoke i sve druge programe koji su bili i psihijatrijsko-psihološki i čisto hemijski programi, ispitivanja raznih hemikalija, otrova, droga na ljudima, danas vakcina lažnih, ali to je taj program, Artičoke, koji se posle proširivao. I to što je crna psihijatrija, to je zaista zločin. To je ono što će danas, recimo, možda pokušati, a ja se nadam i uspeti, Kennedy Jr. da rešava u Americi, pod uslovom da uspe da ostvari ono što je napisao u svojoj knjizi Real Fauci ili pravi Fauci. Ako bi tog čoveka uspeli da sude i uhapse, onda bi to raščišćavanje počelo, neće biti lako, ali nešto ka tome ide. Sada, taj deo crne psihijatrije je zaista grozan zločin, a ovo socijalni inženjering običan je nešto što nije sfera tog zločina koji radi na manipulaciji neuronima i ljudskim mozgom, ali je u društvenoj sferi vrlo opasan i u geopolitici se svuda koristi. I pošto ste me pitali, samo da kažem neko moje ubeđenje iz ovih opštih stvari, pa se vraćam na našu materiju, ja lično duboko verujem da će, naravno, ne da su dupli, nego su standardi kako kome odgovara. To vidimo i po priznanju Srpskog Kosova, Izrael priznaje Srpsko Kosovo, a mi smo prijatelji sa tom zemljom. Onda bili smo sa Palestincima prijatelji, pa sad niko živi ne zna šta se dešava.
To je užas šta je tamo, to je, mislim, i to su sve, u stvari, finansijski ratovi. I rat u Gazi je finansijski rat, pored užasnog masakra. I rat o resursima. Apsolutno. I sad ja duboko verujem da će Trump pokušati ipak da smiri Netanjahua, protiv koga moram da kažem da su svi časni Jevreji ustali, mislim u Evropi i u Americi, baš ovi i religiozni, a i oni neki drugi koji nisu religiozni, kojima je dosta svega i koji sami ustaju protiv toga. Koliko god da osuđujemo taj masakr, treba reći u Gazi, treba ipak reći da je, recimo, jedan novinar koji se zove Mark Blumenthal u časopisu koji se zove Haaretz opisao zločine sopstvenog naroda. Nažalost, ima takvu vlast koja je faktički sve predala strancima. Znači, Srbiju je ova vlast rasparčala. Kosovo su predali, oni su završili priznanje Kosova. Pre su počeli, ali oni su završili. Rio Tinto su dali velikoj mafijaškoj svetskoj organizaciji, to svi znamo ko su oni, tako, i to je, tako reći, predato. Sada prodaju sve infrastrukture, zadužili su se kod Kineza, ne mogu neke kredite da vraćaju, pa sad Kinezi kažu, ako ne možete da vratite kredit, uzet ćemo vaše šume. Pa dobro, sutra mogu da uzmu i deo teritorije, to se tako radi, to Kinezi tako rade, nemaš da platiš. Pa nije ništa, uzimamo vašu teritoriju. Znači, ova vlast je užasnu štetu napravila. Srbiji se suprotstavlja građansko i nacionalno, to je večna tema u Srbiji. Ko je nacionalista, ko je građanin. To je glupost. Mene je Francuska naučila da ne možete biti građanin ako nemate naciju i obrnuto. Znači, to je, ne da je spojivo, nego jedno bez drugog ne ide. A kod nas, razne službe svetske, a posebno anglosaksonske iz bivšeg veka, su uvek radile na toj podeli da zarate Stevana i Vukana, Obrenovića i Karađorđevića, partizana i četnika ili briksovaca i natovca po liniji ko je za naciju, ko je za građanstvo. A to nije uopšte nespojivo. To je glupost. Tako da ovde ima mnogo stvari koje, uopšte na Balkanu, ali sad posebno u Srbiji, koje ljudi nekako kao da nismo razumeli i stalno se delimo po nekim potpuno fiktivnim podelama. Trump ipak pokušati da neutrališe tog Netanjahua, a isto tako verujem da će Putin pokušati da smiri Iran. I tako ćemo možda dobiti neku ravnotežu. To bi bilo idealno. Ne znači da će to tako da bude, ali to bi bilo idealno da ruska strana primiri Iran, jer Rusija ima uticaja na politiku Irana, a američka strana da se pozabavi Izraelom. I tako bi se možda došlo do nekog smirivanja. Što se Kine tiče, ne znam, mada Kinu vrlo dobro poznajem, u Pekingu sam jedno vreme čak i predavala, i to kao francuski profesor. Znam Kinu, ali to je bilo jedno drugo vreme, sad se malo promenila situacija tamo. Tako da, geopolitički odnosi su veoma čudni. Što se nas Balkana tiče i svih naših prijatelja, ja na tome insistiram, znači vas u Makedoniji, nas u Srbiji, Crnoj Gori, Hrvatskoj i Sloveniji također, naravno Bosni i Srpskoj Bosni. Na kraju krajeva moja knjiga je sad prevedena na slovenački jezik, jako bih voljela ako neko bude želeo da je pročita, da mu je poklonim, pa da eventualno bude i na makedonski prevedena, to bi, mislim, zaista voljela. Bila bih vrlo srećna da može ceo naš region, koji je nekad bila jedna zemlja, da eto i dalje korespondiramo, jer se mi razumemo. Tu se politika neće bitno izmeniti i to mi je utoliko važnije ukoliko neki moji prijatelji danas u Srbiji govore da je tranzicija vlade koja se desila kod vas u Makedoniji model za Srbiju. A u suštini to nije, ona može biti model, ali to nije ista stvar. Ali su bili različiti slučaje, recimo ono što je gruzijski obid za Majdan je bilo inspiracija od ono što se zove zakon za stranih agenata. Tako, jeste. U Makedoniji to je američki inače zakon. Je bilo klasično menjanje jednu vladajuću nomenklaturu sa drugom, a pritom imamo situacija
da Amerikanci su insistirali da se nađe neki igrač koji će da promeni ime, odnosno te identitetska pitanja. Dok Srbija je sasvim nešto treće. Naravno, ja to upravo njima objašnjavam, da to nije isto i da nije moguće i drugčije su okolnosti. Severna Makedonija i tako. A što se tiče zakona o stranim agentima, to je originalno američki zakon. Oni su ga prvi postavili, da, to znamo. I posle implementirali na Makedoniju, na, ne znam, Tako je, i dali ta model, ali u stvari to je njihov. Mada moramo priznati da je Madisonov ustav jedan od najboljih ustava, samo što, pa kao i Napoleonov kod, samo je pitanje šta od toga koristite i aplicirate, šta primenjujete. Zato oni i počinju uvek sa we the people i zato u Americi on može da kaže mi, Amerikanci, hoće da kaže upravo tu prvu rečenicu, a mi kad u Srbiji kažemo mi Srbi, onda nas svi napadnu da smo nacionalisti. A ja sam najmanje to, ja sam Srpkinja naravno, ali ja sam svetski čovek, mislim, prosto živim u svetu i da bome. I za mene je upravo ta priča deljenja nacionalnog i internacionalnog lažna, zato što vi ne možete ni biti internacionalac, a ja sam duboko internacionalno orijentisana, muž mi je Francuz, govorim 10 jezika, meni to nije, ali ne možete ako ste preskočili sopstvenu naciju, znači vi pripadate nekom narodu i onda idete dalje. To su koncentrični krugovi, to nije u suprotnosti. Oni koji žele da to stave u suprotnost, u stvari upravo rade ovaj socijalni inženjering. Kao što je isto tako laž da se suprotstavlja građansko i nacionalno. To je večna tema u Srbiji, ko je nacionalista, ko je građanin. To je glupost. Mene je Francuska naučila da ne možete biti građanin ako nemate naciju i obrnuto. Znači, to je, ne da je spojivo, nego jedno bez drugog ne ide. A kod nas, razne službe svetske, a posebno anglosaksonske iz bivšeg veka, su uvek radile na toj podeli da zarate Stevana i Vukana, Obrenovića i Karađorđevića, partizana i četnika ili Briksovaca i Natovca po liniji ko je za naciju, ko je za građanstvo. A to nije uopšte nespojivo. To je glupost. Tako da ovde ima mnogo stvari koje, uopšte na Balkanu, ali sad posebno u Srbiji, koje ljudi nekako kao da nismo razumeli i stalno se delimo po nekim potpuno fiktivnim podelama